Wat dat Gesetz hei speziell ugeet, wëll ech betounen, datt d'ADR och begréisst, et ass wierklech néideg, datt d'Police ausgebaut gëtt. Et ass awer dat net alleng ze gesinn, mee mir mussen der Police déi beschtméiglech Ausbildung ginn, Quantitéit a Qualitéit. Mee hei ass et esou, datt ee Joer Stage suppriméiert gëtt. Dat ass zréckzeféieren op eng bëssen en iwwerstierzte Versprieche wat d'Demokratesch Partei virun den leschte Wahle gemaach hat, wat eng ganz Rei Konsequenzen op de ganze Staatsapparat huet, duerch deem dat d'Stagë méi kuerz gemaach sinn, déi awer dacks hire Sënn hunn, och hei hire Sënn hunn. A wann dee Qualitéitsverloscht, deen domadder op ville Plaze verbonnen ass, deen domadder verbonnen ass, dann gëtt et en Newspeak, et gëtt eng Sproochregelung hei, déi fënnt een an esou ville Projeten. Wann de Stage méi kuerz gëtt oder d'Formatioun gekierzt, dann heescht dat e Perfektionnement, dat steet och an dësem Rapport, eng Formation de qualité, d'Attraktivitéit, héichwäerteg, modern, et gëtt gelueft, mee a Wierklechkeet fale ganz vill Saache ewech. D'Realitéit ass eng aner. Mir hu Leit, déi si manner ausgebilt. Ass dat normal, datt eng Police d'instruction tactique de base, datt déi net méi do ass? Wou sollen se dat da léieren? Bei der éischter Kläpperei am Park?